Dengan segala hormat. Mohon diterima dengan senang hati. Oh, jadi abang punya niatan datang kemari? Iya. Eh bang, kalau lu makan buah kenari, eh jangan lu telan biji-biji. Pasti abang keselak. Kalau lu punya niat datang kemari, gue pengen tahu tujuan apa maksudnya. Lah emang abang kagak dikasih tahu sama tuan rumahnya? Kagak, dari subuh gue dipanteng aja kemari. Nggak dengar liputan 6? Buset, lu kata gua kriminal kali. Nggak denger yang siang di masjid kali? Buset, gua meninggal saya di masjid. Iya aja deh, meninggal. Jadi gua. Eh bang, pergi kondangan malam-malam, ayo baru nyampe tadi pagi. Terus? Kalau bukan lantaran yang di dalam, ayah nggak bakalan nih kayak bawa kemari. Eh, di dalam apa? Di dalam banyak termos, bangku, panggung, prasmanan yang mana nih? Eh, jeroan kucing. Buset, jeroan kucing. Lu kata gue mau kawinin prasmanan. Lu apaan? Yang dalam? Itu, Po Adlina. Po Adlina? Iya. Ya, asal lu tahu di kampung Mari yang namanya Po Adlina ada banyak. Eh, itu tukang nasi uduk Po Adlina namanya. Buset, itu. Eh, yang lagi beresin prasmanan Po Adlina. Po Adlina juga? Eh, Po Adlina punya bapak, punya mak. Lu sebutin nama bapaknya biar gua kenal. Oh, kalau gitu gue tanya dulu ya, Bang. Tanya sama majikan lu. Bang Iqbal. Weh, sih. Boleh. Gua kata itu kali. Bang Iqbal, Po Adlina anak siapa? Bambang Wahidian. Hah? Pak Bambang Wahidian. Wow. Bang, Pak Bambang katanya, Bang. Po Adlina anak Pak Bambang. Cakep. Oh, demplon. Wah, lu. Buset, mantan gua. Buset. Mantan dari mana? Kali gitu dia mau juga. Maksudnya Pak Bambang mantan majikan gua. Wah, bantu lo kalau gitu. Bantu gua. Iya, Bang. Oh, jadi lantaran Po Adlina nih lu datang kemari. Iya, Bang. Eh, Bang, kue loyang, kue bolu, bolunya di dalam celana. Ngapa dalam celana? Apa lu semua pada kagak sayang sama nyawa tuh datang-datang mau ngambil Po Adlina. Buset, maksudnya apaan nih pakai bobo nyawa, Bang? Buset, dia kagak ngerti. Belaga bego. Kasih tahu. Eh bang, jalan-jalan ke Kali Muara. Ngapa ke Muara? Eh pulangnya lewat Cikedut. Ngapa Cikedut? Eh lu kenalin yang punya Muara. Abang juara. Yang kuasain Ciledug. Oh, jadi abang yang nguasain Ciledug? Buset, ditanya lagi. Lu tahu dong yang namanya Kampung Rambutan? Kampung Rambutan. Blok M. Blok M. Senen. Pasar Minggu. Pasar Minggu. Tahu lu. Wilayah kekuasaan abang. Terminal goblok. Gue nyebutin terminal. Semua juga tahu kalau itu terminal. Eh bang, sekarang begini aja. Bilangin nama majikan lu siapa namanya? Bang Iqbal. Hah? Iqbal. Iqbal Dilan Dilan. Dilan Iqbal Iqbal. Lu bilangin sama Bang Iqbal suruh beli nampan-nampan ditaruh di atas panci. Ngapa pakai di atas panci? Daripada niat Bang Iqbal kagak kesampean lu bawa pulang sekarang juga kawin sama panci. Buset. Bang Iqbal mau kawin banci. Yang punyanya Anoman. Mau nggak? Kagak mau katanya bang. Eh bang, daripada dia lu kawin yang banci, mendingan dia aja bang nih yang mukanya kayak gagang sapu lu yang banci. Entar lu Bang. Apa bang? Bang Iqbal, duduk-duduk aja. Duduk aja, Bang. Bangku, ngapain lu diri? Dirinya tanggal aja. Duduk, Pak, duduk. Ini kelarnya 2 hari paling, Pak. Bang, Ah, mendingan dia aja lu kawin banci bang. cakep. Kalau emang begitu ibarat baju kolang basah masak nasi jadi bubur. Cakep. Biarpun air mati bergelang tanah setapak nggak bakalan mundur. Jadi lu kagak mau mundur. Gua yang nggak mau mundur bang. Lu berkeras juga. Gua berkeras juga bang. Emang apa? Kalau gua mundur, gua kejeblok besan bang. Jadi lu kagak mau mundur. Gua nggak mau mundur. Lu nggak mau pulang. Gua nggak mau pulang. Buset, kagak ngerti juga dia. Kagak ngerti, Bang. Kasih tahu lagi, Bang. Kasih tahu, Bang. Eh, Bang, kepiting mencapit kerang, eh kerang ngumpet di balik batu. Ngapain ngumpet? Eh, pasang kuping lu terang-terang, ada yang punya jago satu persatu. Oh, jadi kalau mau dapat apa tepuk tangan aja nggak apa-apa. Tepuk tangan kan. Nggak apa-apa. Emangnya burung dara apa tepuk tangan? Bang, jadi kalau mau dapat Po Adlina syaratnya kudu berkelahi. Jangan kata Po Adlina yang masih perawan dan nenek lu colek burung sah. Buset. Nenek lu. Nenek lu. Eh, kalau emang syaratnya begitu bintang seawan-awan ayah hitungin beribu satu. Ah. Berapa banyak abang punya jagoan ayah hadepin satu persatu. Buset, ya, lu mau ngadepin gua. Gua yang hadepin lu bang. Gua rantangin. Nantangin. Ah, suwe. Pegangan. Pegangin. Eh, bang, jangan kucing, lu pegangin mic gua. Bang, jadi lo lawan gua, Bang. Lah, gua yang lawan lu. Eh, Bang, beli buni di kota Mekah. Apa di Mekah jauh banget? Nggak, biarin aja suka-suka gua. Eh, Bang, beli nggak fokus gua. Eh, Bang, beli buni di kota Mekah. Iya. Tuh kan gua lupa. Enggak, Pak, saya lupa, tapi saya pura-pura. Gua pakai timbalin sih. Eh, beli buni di kota Mekah. Lalu? Eh, naik ojeknya ke Bengkulu. Apa? Punya ojek. Eh, lu berani-berani maju selangkah. Apa emangnya? Ntar gua injek batang leher lu. Buset. Lu mau injek batang leher gua? Ah, iya. Bang, jalan-jalan ke Muara. Ah. Tadi pagi gua lihat anak cewek pakai baju loreng. Wah, terus abang ngaku jawara. Lah betul. Muka abang kayak pinggiran koreng. Medok gua. Iya, emang begitu. Barang banget. Eh, beri. Tuh, tuh. Wah. Asin banget. Cabe-cabean. Mau cabe-cabean, Bang. Gua terima. Lu mau ngapain lagi, Bang? Lu sekarang gua tantangin. Satu nantangin gua. Nantangin lu. Lu siap-siap nih, Bang. Nah, gua dari tadi siap, Bang. Gua beri biji salak lu, Bang. Set. Biji salak. Udah. Lu mau beri biji salak gua? Iya, Bang. Sembarangan banget lu. Emang apa? Tuh. Oh! Tuh. Gua apa lu? Bang, lu jadinya kan bisa pakai borodan. Aku mau sewa sama lu. Bisa malu banget malu gue pakai citra lagi. Lah gua lu pakai pikiran koreng. Suwe banget, Bang, lu. Masih berani ngadepin gua? Ya udah malu gua. Lu baru celana lu, ntar baju lu gua buka. Lah, jangan dong mirip. Gimana? Gua panggilin jagoan gua, Bang. Mana jagoan lu? Nih, Bang, yang bukannya kayak ujung sepiteng. Ya, kasih lihat. Maksudnya lu hadepin dia, Bang. Gua Iya, gua lawan dia, gua malu, Bang. ngapain? Buset, nembuk oli. Berantem. Yang begini. Iya. Set, bunyinya pecah. Lu kata gua gelas kali. Eh bang, lu kenal yang namanya Rawa? Tempat gua main. Pasti lu kenal kali semenan. Tempat gua mancing. Eh bang, lu kenalin gua Jawara. Lu Jawara. Lu lihat gua punya mainan. Kasih lihat. Eh bang, liatin. Hei, ya. Pakai Lu koper. Ah, rambut panjang kayak sambok lir apa? Iya. Bang, ah. Apa nih? Danda, danda. Bang, kelapa hijau ditusuk batu naik perahu lurus jalannya. Ah, Udah banyak bang jagoan yang pada mati. sama lu. Hei bang, jurus ukurannya. Ya. Hei. Hei, tuh, tuh, tuh. Tuh. Tuh bang, lihat bang, tuh. Tuh, sakti bang. Bang, ini yang jadi Iron Man ya, Bang? Buset, Iron Man. Sapu lidi, nggak parah men. Gua tahu nih musuh yang Ranger nya Thanos ya, Thanos. Itu mainan lu. Iya bang. Ya segitu dong ngadepin gua. Gua mau ngeliat punya lu bang sekarang. Lu boleh punya gua? Iya. Buset, naik punya gua. Buset, deh, orang. Punya itu. Mana? Jurus lu, mainan lu, pukulan. Silet. Silat. Ah, aduh, otak IQ-nya jongkok. Joglo bukan sembarang joglo, rumah joglo ada atapnya. Terus bang, Lu jago, gua juga jago. Lu liatin jurus goloknya. gua liatin bang. Buset, Oh, keset kan? Mampet. Keset. Jangan bikin malu ngapa? Yo. Musik. Yang mana musiknya? Hei, musik. Jangan dikit. Tadi gua di situ pindah. Eh, tuh, Wih, tuh. asik. Atraksi nih. Baik, Iqbal, masih mau kawin lu? Wah, enak aja. Wih. Wih. Lah, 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 lah. Hei. Lu jagoan lu cacingan. Gua udah cakep-cakep bikin malu lu. Pakai digotong. Digotong, enteng banget gua. Kapas kali. Udah, segitu aja. Jadi gimana nih? Udah berantem. Hei, lu tadi yang mau maju. Gua aja. Maju bang, lu habisin nih. Jangan kasih ampun, jangan Bang Iqbal ntar nggak bisa ngapa-ngapain dia. Habisin bang. Permisi, Bang. Kok permisi? Lu kata mau lewat. Sopan dikit. Sopan kayak gitu-gitu juga bang. Nih, kawan gua. Iya. Berani banget lo sama gua. Hah? Emang apa? Buset, nantangin gua. Iya dong. Ah, maju, Bang. Lu takut juga. Hei bang, lo bang, gua bang. Punya nyawa berapa lo bang? Tiga kayak Mario. Mario Bros. Mario Teguh. Serang, Mario Teguh nih, bang apa-apa emang bang. Lu lihat 13 jahitan. Dibacok begal. Ujas bontong. Kita lu bikin malu. Eh bang, gua tanya lu suruh siapa datang kemari Lu bang? agak tahu demang gua. Agak tahu. Buset, demang gua udah lama di peninggi. Siapa yang udah bang lu tanya bang? Bang Iqbal. Dia punya kontrakan 3 ubin. Buset, 3 ubin. Selonjoran nggak bisa 3 ubin. Yang mana-mana 3 pintu. 3 pintu. Apa 3 ubin? Sekarang bang ambil tampe, ambil gali metik kuning, ambil tampe buat tempatnya bang. Cakep. Kalau bang Iqbal mau jadi naik Adina bini, pakai dulu bang Iqbal. Mau tiduran gua ngapain? Kaget gua sialan mata. Eh bang, ikan belanak mati direndam ikan masih makan Pak Wido. Terus, Bang. Lo ngajakin gua berantem. Ah, Bang. Lu kagak lihat tampang gua kayak Sandiaga Uno. Jangan kampanye, kawin, kawin. Ya kawin, Sandiaga Uno. Apaan bang? Eh bang. Apaan? Sampai lupa mulu, bingung gak gua? Pantun, gua ajarin. Lupa mulu, ngintipin orang mandi mulu kali lu. ah. Bisa, gua ajarin. Yang keras dan makin Iqbal dengar. Oke, awe, awe. Awe, awe. Anak nyamuk, Anak nyamuk. muka aye. Muka aye. Kayak kunyuk. Pas banget tuh orang pada girang banget. Ingat tidak? Eh bang, ayam jangan makan begitu tinggi ngumpet di kolong kursi. Terus bang. Lu nggak usah banyak cerita, nggak usah banyak bacot. Ya bang. Lu berantem gua pengen Woi bang. Jadi bang. Lu berantem gua. Apaan sih, Bang? Jebakan aja. Ayam 5. Ayam 5. 2 di kanan. 2 di kanan. 2 di kiri. 2 di kiri. Yang satu di mana? Di perut lu, Bang. Ya gue dibohongin. Jalan, dibohongin. Siapa yang mati dulu kira-kira? Yang merah pasti. Yang merah. Nah, Apa kata dunia? Bang Iqbal nggak usah pakai dibilang-bilangin kalau gitu. nggak ada yang bilangin. Ya, woi, woi, lu apaan sih? Bayar nggak nih, Bang? Bukan bayar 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 aja lo. Ini berantem sama Pak Sono. Licin banget tangannya. Itu kata lindung. Lagi, Bang. Terusin. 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 Kena beneran, Bang. Bang, Bang. Udah. Oh, lu tambah sopan sih, ah. Masih berani? Berani lah. Bayar gua. Bayar pakai duit, Bang. Ah, cakep, Bang. Ya, lawan lo. Iya. Segitu doang. Sombong. Sombong. Gak ada tai-tainya. Sombong lu. Yang ini. Maju, Bang. Jawara pakai kacamata. SPG lu. Wah, SPG katanya. Nobita, Bang. Lu dulunya begini. Lah iya. Apa emang? Apa, Bang? Apa enggak lu? Enggak gua ngos-ngosan ntar aja belakangan jagoan. Ngapain, Bang? Minggirin bang, lu mau masukin majikan lu bang. Dalam. Eh, Bang. Jalan-jalan ke pasar malam. Ya, lupa beli labu. Terus. Gua abang masuk dalam. Cakep. Lewatin gua dulu. Cakep. Lu lewatin dia dulu tuh yang kayak taruh air. Lewatin. Lewatin. Lewatin ketawa. Lewatin. Lewatin. Kalau gitu dia nantangin gua dong. Emang nantangin gua. Dari tadi asong. Dari tadi. Iya, Bang. Bang jari gua ada 5, ada jempol, ada jari mana. Ah, mantap itu. Tantang bang, gua terima. Tampol jalan angin. Kata bocah kali lu. Eh, Bang. Eh, Bang. Hah? Positif pergi, Bang. Maju lu, Bang. Ya. Bang, Bang. Eh, ah. Apaan sih? Apaan? Lu ngapain? Gua dia. Berantem. Buset, gimana? Kalau berantem malah bercanda. Nah, maju lu, Bang. Ya. Ah, ya, ya. Ah, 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 ya. Lu Jawara goblok lagi. Nah, sih. Kalau di orkes berantem lu. Gerobak-gerobak gua. Ya, Bang, maju lu. Tantangin dong bang. Mana, maju? Lu sekalian. Oke, jangan tolol. Bisa sekalian nengok. Lu kan lagi berantem, aduh. Belum. Otak 5 biji. Apa? Mana ada bisa Sabian? Bisa Sabian nggak ada di sini. Maju gantian ah. Ada pin, Bang. Udah. Udah kalah dia. Bang, sorry aja gua nggak mau ngelawan lu. Emang apa, Bang? Badannya kayak yang jemuran. Buset yang jemuran. Ada layangan dia jemuran. Lawan toren air aja yang gini. Wah, lu habisin, Bang. Yang gede udah jatuh. Bilang gua. Aja. Lu mau ngapain dah? Lah gua mau berantem dibayar 80 juta. 80 juta. Kalah pada saya Angel. Jadi lu dibayar 80 juta? Iya dong. Kok gua cuma kebagian 200 ribu? Kenapa 200 ribu? Lu banyak ngomong. Buset deh. Mukul SMS. Kalau mau mukul SMS, bilang dulu. Sekarang bukan zamannya SMS, terus WA, Instagram, Facebook, sama Line, WeChat. Ngerti kan lo? Yang tahu-tahu aja lo. Ngapain lu ngikutin gua marah? Ngerti? Kemarin kan 4, sekarang nambah lagi 5. Nambah lagi dong. Saya punya semua lo akun. Punya. Ada lo akunnya? Tidak. Mau aku bikinin. Bagi dong. Bikin akun. Akun. Eh, tuh, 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 tuh. Woi, nggak kena. Lebay, nggak kena. Kagak kena jauh banget. Kagak kena. Kebangetan lebay lu ah. Gertak doang, Bang. Nih, udah jinain. Eh, kasih. Ya orang nggak modal. Minjem, malu-maluin. Kan kalau kurang tajam kan kurang. Oh, jadi tajam tajam banget. Ya, itu golok-golok gua udah beda. Iya. Wah, tajam tuh, Bang. Sakti dia. Bang. Iya. Tuh. Coba sekali gue lihat. Ah, terbalik goblok. Kali ini lu gua bikin mampus. Terus Bini lu jadi janda. Wah, Anak lu gua taruh panti asuhan. Buset, lu kejem amat. Lu biayain. Gua bakar. Arangnya gua buat tulis-tulis nama di tembok. Apaan? Happy birthday gua. ulang tahun. Ulang tahun bang. Udah, panas gua. Ayo bang, bentar bang lah. Lu siap, Bang? Bang, Nanti sampai ke pusat lu deh. Iya. Berisik banget macam lu. Jalan banget lu. Eh, tuh. Lu kalah emang bang lo. Udah lu kalah bang. Bang, lu aja langsung bang. Dia udah kalah dan nggak kuat kayak gini. Lu nyerah bang. Dah, gue temenin dia ya. Yang begini kalah. Silakan. Sumpah demi Allah itu gak ada di semalam terakhir. Makanya gue ketawa ngakak. Dia tolong. Dari tadi kan udah bilangin. Lu udah sekarang langsung bang, langsung aja. Makanya. Ya, udah jam berapa? Lagi. Jauh ya pasar minggu masalahnya. Lahiran nih bang ya. Go. Eh. Go. Go. Buset deh. Bolong. Eh, nggak pinjam. Malah ditonton temennya berantem. Golok gue main ambil aja. Pegang. Pinjam juga. Nih, cabut. Jangan, jangan ah. Udah lah, habisin aja bang. Ini ngomong-ngomong, mempan nih golok pulang semua ini. Lu mampus aja. Eh, Baik, jadi situ baik. Jago dia. Bang. Tuh. Wah, udah bang, udah bang, udah. Jangan bang. Bang, udah, santai bang. Anak yatim bang. Nyanyi baru 2 hari malam bang. Kawin tadi sama dia. Bang, lu ada pesan-pesan terakhir kagak bang? Pakai pesan-pesan terakhir. Iya, itu harus bang. Jadi gue beli pesen dah. Apaan bang? Minum aqua di kumur-kumur. Aqua di kumur-kumur. Aqua disimpan dalam buntelan. Aqua disimpan dalam buntelan. Bang Iqbal, Apaan? kalau gue nggak ada umur, Lu nggak ada umur. tolong bayarin kontrakan gue 3 bulan. Buset, gua gak amat. Bayar kontrakan 3 bulan, gua aja 4 bulan lu enggak. Gimana bang? Abang udah ayah kawin, apa ayah meromong udah boleh masuk? Masih ada satu kedua. Apaan bang? Nggak mau masuk. Tukang sate dagang malam jalan muter laut Kranji. Kenapa jauh banget? Gua minta lu jangan cuma pada bisa berantem, tapi gua pengen dengar lu pada bisa ngaji. Bisa ngaji? Ngaji orang Betawi mah. Kalau begitu tumbuk ketan jadinya uli-ulinya kudu ditapain. Cakep. Bertahun-tahun Bang Iqbal bisa ngaji sike ataupun dustur dan diminta ayah bawain. Cakep. Bang Yus.